Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Basi panopa black Chinese teacher nditu anaendela Mr. Mahata. When I say Mr. Mahata, ndikutanthauza bambo ake a Thanthwe Khanga Dennis Mahata. Anyway, actually bambo ake is doing an amazing job. Chambirira chimenecho. Two, komanso pali zinthu zingapa zimene pali ma similarities amene akuoneka kuti I think Dennis Mahata anakopera from his dad kaganizidwe komanso the way like kukonda anthu amba, like not posa watenga mbono koma kukonda anthu amba kuti ana anthu amba guys palibe kusiyana pakati pawo ndife. You understand what I mean? Yeah, sense of humor, so actually for me, for someone that I love, especially I love his ideologies, political school of thought, and I was just Sobambwage. Wow, it was like, so actually especially so makamaka spazimene whatever is doing makamaka muzo nanoka nkati mwakemo kuti amapanga chani. The guys, thank you so much. Enjoy the video, guys. Bye. Excited. Guess we didn't Africa good. Timati ku Peak Gardens kulilongwe. Kumalo kumene anthu amadzala maluwa, amagulisa maluwa, anthu amadzagula mbewu zosiyana za maluwa. And the owner of this place is none other than Mr. Mahata, the dad to the famous Dennis Mahata. So I'm going to meet him. I don't know if he's going to be willing to be filmed, but he's out there talking to my sister. That's Mr. Mahata, the owner of this place. It's beautiful nature, beautiful. This place is along say Wobita State House, right? Tikadusa ma Chinese embassy, ma China villas aja. Tikadusa bangono dikodera utisi lower se wafu mbokodera go left. Yeah. Unoko kumakhala ma flowers osiyana. Look at all these roses. My rose for sale. I get. What's the name of this place? This is Green Horizons. Green Horizons. Okay. Actually, I introduce my Dennis. Yeah, actually, I know a lot about Dennis. I even follow him on social media, but we haven't met in person. Last time I tried to reach out, but somebody told me that he's up north. I don't know exactly what I'm about. Okay, in Zuzu. Zuzu, eh? Yes. But this week is in Lilongwe. Yes. Yes. Okay. Yes. All right. Part of Basic, I would love to meet him and have a discussion. Bukavu, China. China? Eh. How are the Chinese there? How do you compare the Chinese that are there and the ones who are here? I mean, I'm going to mbili. Ndosa gandalama. Ma Chinese osauka kuti kumene kusakufunidwa. Yeah, kusatisa kufunidwa. Kumekuwa kuja kuli anthu ambiri and there is a lot of competition. Ali ngati ma Nigerians. Nigeria kuja kuli population. Ndiye to make it kufika pa top kwa kuja imakhala ntchito. So akatuluka kupeza bwera malo kupeza kuti malo anthu ake akuoneka ngati aulesi pang'ono. Iwo aja amapanga drive. Yeah. Akukamba nkhani. Iwo aja akafika kuno kwa maona kuti kunoko tita kupanga zinthu zambiri. Aine yake tutisa kuona. So this place, what you're doing here is very, very wonderful, and I think more people should see this. Yes, indigenous Malawians doing these things. Chifukwa maona ngati opanga izizi akamati Four Seasons maona ngati kuyendesa ndazungu. Malo chanjani gardens maona ngati ndazungu. It's supposed to be us doing these things. Yet. Boma latu lotawa maudindo. Yes. Panapo ifete kupanga zinthu kumalemba anthu awo anthu amene muti apeze ku ndikole de anthu oti sanga video capital hiyo sanga alemba office ali ili wose koma ndi anthu ni makola ndi ana
alindi udinde chimodzimodzi wa bwana wako eli ateni ifa walindiana bwana wako eli ateni soyandiana eti Yes. ana ake huyu amafuna achape asambe hadi apite ku school bwana wako eli ateni chimodzimodzi so bana awawati kasiya foti sana apite ku school ndio sapanga create kitu chosuti awazipeza kobi ndali ma street kids hata huko Sata. eti ndeti pangadziko la ntundu wanji Yes. zakazi kamapita anthu ngumene wachi ngende kutsona ma criminals Yes. Yes. ziko osakhabu so ndimaona ngati pakapezeka munthu kuti akupanga izizi wayambapo government izingobwera kuona Kupanga support. I want to do ABC, what are your challenges apo muna greenhouse apo muna irrigation infrastructure auza anthu endelea apange zimene Akuthandizeni. molembo as my 14 ndekuti ndilemba as my 60 assuming kuti out of the 60 at least 3 kids we were taking care of 180 kids Exactly. acha basa mbapita ku school Exactly. number of street kids kuti pako koma what do we see akamafika hapa ndikuti 180 kilometers now Apita. Samabwera ndakuloka break kuti kapeti ngoyanga nako kuti kuchitika chani. And I'm interested. Samabwera anthu oti akuntundako kubomako ma decision makers samafika kunoko kuzagula maluwa kapena kuona maluwa. Ndikupanga appreciate what is happening. Mwina kutuma anthu ngogula. Koma sati kubwera kuti kuyenda kuti kuona kuti ai palibe. It's as if kuti palibe chimene tuona chupangika. Yes. Chimene amaziwa iwonza kuti abwera akuthuke. Biwe ku cigarettes. Abwera akuthuke wayi mwayi. Basi zimene zimene amaziwa so say iya. Ndama ndikupanga pano eti. It's enough for me ndikuti achito basi. Forget about that. Zama cigarettes. Zimene zisiye sindingapeleke. I don't get any services. Bini hapo the cheapest that's like garbage collection. Timalipira toka. Sisi akatenga ndama zikuenda mu masaka. This should be the attitude you do set. Chifukwa it's the same for road users, Tinaikilido soba no toll gates. Now we pay every day when we are passing through the toll gates, and we expect kuti ndalama zimene akulandira zija agwiritse ntchito kuti pangira misewu yabwino. But it's been close to 5 years chibwerere ni toll gates, Yes. Is there any improvement ya misewu? Yes. Koma akutolera ma million every day. You see? So I think Zama city rates in the Musmos, if we are paying city rates, can you tell us what services you are providing? To believe in services anje. You see? Me say usimuti kozera ma access roads ichani. Anyway, ine ndizungulire ndingoona kuti maluwa. Mukuzwa kuti bwezi kupikisana muna ndi London pachuma. Bwezi kupanga ndama. They are not innovative. Akati apeza ndama ndekuti atseka nyumba zama anafedwa ina 47 ko. Basi apite mwera 10 umatseke nyumba yetu muna nthawi ya covid bambune maya namwalira mulitana opanda umuntu akutseka. Muli anthu retired people ina ndi mashuka ina cancer ina kama bibi minimum anthu okalamba anapanga retire amene ajawo kufika kwanga retire akoma misonkho ingati osasiya bwanji but instead you find 8:30 p.m. kudusa chikuza maya titsaka manyumba titsaka munkona panja language imene yauza ife ndeti tenge ndama tikapasa are not innovative akupita pa town ukajambula gari mototi wangu bwana yuko town wa chapati pa banki akujambula amene palipo structure hiyo si adi ngose council alibe even a car park in their own city alibe mapaki muno recreation mulibe. You know, a lot of people in Lilongwe are living a very confined life. Yes, exactly. Blantyre, it's the same. It's the same. Yes.